Namo tu Fatihah na engka to pake, engka pake tapi tidak semua ya. Makkeda iya ko mupake mabbura Fatihah, aja mupamatei, patuwoi. Kecuali kau kirimkan ke orang yang meninggal, pamatei. Tapi iya ko untuk tau tuo mupake mabbura, patuwoi Fatihah. Kiasai makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo aju kau-kau mi marapoe, narekko kamo monri makkatenni makkoro asse'na. Iyanatu makkatenni. 7 menne melo nattama mangaribie, tabacani. Iyana salawa na tekko radio ka ko massalawa ko masigi 5 menne tu. Jadi sebelum massalawa, ko meni massalawa, ko malessiki bacai. Namo massalawa pitai tabacai. Usahakan selesai nappa battaue. Itu pae surah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang senantiasa melimpahkan rahmat, nikmat, dan hidayah-Nya kepada kita semua. Shalawat serta salam semoga selalu tercurah kepada junjungan kita, Nabi Muhammad shallallahu alaihi wasallam, keluarga, sahabat, dan seluruh umatnya hingga akhir zaman. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Saudara-saudariku yang dirahmati Allah, di tengah kesibukan dan hiruk-pikuk kehidupan dunia, seringkali kita lupa untuk merenungkan tujuan hidup yang sesungguhnya. Padahal setiap detik yang berlalu adalah kesempatan untuk mendekatkan diri kepada Allah dan memperbaiki amal kita. Melalui ceramah ini, marilah kita bersama-sama membuka hati dan pikiran, mengambil hikmah dari setiap nasihat yang disampaikan, serta menjadikannya sebagai bekal untuk menjalani kehidupan yang lebih baik, lebih bermakna, dan lebih diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga apa yang kita dengarkan menjadi ilmu yang bermanfaat dan mengantarkan kita kepada keberkahan dunia dan akhirat. Selamat mendengarkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah, Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud, ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Yang kami muliakan, alena tomalebbita yang mewakili Bapak Bupati Pinrang, dalam hal ini Bapak Asisten 1 di bidang pemerintahan pribadi Bapak Insinyur Haji Syahrudin, M.Si. Yang kami muliakan, kami takzimi Bapak Ketua Baznas beserta seluruh rombongan, dan juga kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tirong, ya. Iya, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama yang terkhusus seluruh tamu undangan, ibu-ibu majelis taklim, para imam dan tokoh masyarakat, wabil khusus lagi panitia pelaksana, Kakanda, insyaallah. Alhamdulillah, malam hari ini napasita rupa ke Puang Allah Ta'ala. Walaupun maulid ini agak terlambat, tapi saya masih ada maulid tiga, belum selesai, Bu. Jadi saya belum pernah istirahat mulai 1 Rabiul Awal, masih ada tiga, masih ada jadwal saya di Bantaeng. Hanya istirahat 3 hari, lanjut Isra Mi'raj. Jadi pertengahan Desember itu sudah masuk Rajab. Jadi alhamdulillah, kakina pasita rupa Puang Allah Ta'ala, memang tennia peringatan maulid sitongenna ko idi Ogie. Makkadami tu mammaulu, de tu makkada mammauli. Iyako makkedai peringatan maulid, berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Iyaro wettu jajinna Nabitta, iyako to mabbicara uleng Rabiul Awal. Tapi iyako to mabbicara tanggala, dua rupa pendapat. Engka makkeda 9 Rabiul Awal, engka to makkeda 12 Rabiul Awal. Tapi iya masaoro nassamaturusi tau panritae dalam kitab Risalah, iyanaritu 12 Rabiul Awal. Magina 12, engka tau panrita pahikmae nahitung itu. Rukunna sellengnge lima, rukkunna teppe'e enneng, rukkunna ihsan e ciddi. Lima tambah enneng tambah ciddi, 12. Yang kedua, kalimat la ilaha illallah 12 hurupu'na. Muhammadur Rasulullah 12 hurupu'na. Kemudian 12 jang tuo tai ri lalenna siessoe, 12 jang lalenna wennie, 12 uleng lalenna sitaungnge. Itulah hikmah kenapa Nabi dilahirkan di 12 Rabiul Awal. Kalau ulama hikmah. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkadaka onna, iyati di Ogie, deni tennia maulu, mauli, makkadami maulu. Jadi, yako makkedai maulu berarti wette taunna. Yako makkedaki maulid berarti wettunna. Jadi, iyako wettunna iperingati, siulemmi tu. Iyako taunna iperingati, sitauttu. Tapahanni? Jadi, iyako taperingatimi wettu jajinna Nabitta, berarti okkomi bawang uleng Rabiul Awal. Tapi iyako taperingatiwi Nabitta selama 12 bulan. Iyanatu ampai idi Ogie, narekko engka aga-aga ijama, lette bola baruki, mabbarasanji. Melli oto baru, mabbarasanji. Mappabbottingi, mabbarasanji to. Mahakekai, mabbarasanji to. Manrese baru, mabbarasanji toi. Magi na barasanji? Nasaba iyaro barasanjie rampe-rampe sejarana Nabitta paling lengkap. Na terkandung di dalamnya salawat dan doa. Jaji tellu tu ise'na barasanjie, nomoro siddi, sejarana Nabitta. Nomoro dua, salawat lao ri Nabitta. Nomoro tellu, paddoangeng. Jaji iyaro tellu ise'na ro barasanjie. Iyagaro barasanjie mancaji tujuang? Tania. Pada iya mauli'e, iyaga mauli'e mancaji tujuang? Tania. Iya mauli'e wasilami, laleng. Aga melo icape na to mammaulu, itu mahabbah. Meloki narekko mappojiki lao ri Nabitta. Iyaro barasanjie tania tujuan, itu cuma wasilah. Tujuanna supaya kita cinta kepada Nabi dan tempat yang dibacakan barasanji itu mabbarakkai. Makkeda engkaga dalelena? Engka ko haddesae Bukhari Muslim, makkeda Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng. Pasengngi. Nabitta rampei, de nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iya ko iyanaro bicara ogina kan? Istilahnya ku ibali ya bicaraewe. Iyapa nasukku teppa'na siddie selleng, narekko naponriasei pappojinna lokko ria mengalahkan yang lainnya. Jadi iya ko ibali iyaro gagaero. Jadi kan makkedami Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iya ko tapoji mopi beneta na Nabitta, depa tu nasukku. Iya ko tapoji mopi anakta na Nabitta, depa tu nasukku. Iya ko ipoji mopi waramparangnge na Nabitta, depa tu nasukku. Makanya tau matoatta riolo de naolai otona narekko de nabbarasanji. Magai? Nayakini makkeda iyako mabbarasanji mokki jolo nappa ipake, ibuktikangngi makkeda lebbi upojiwi Nabitta daripada kendaraanku. Nalatui asalamakeng. Lette bola barui mabbarasanji. Demi wissengngi makkokkoe ko Marawi mabbarasanji mopa, alhamdulillah. Iya. Apa engka to tu tau pasalai? Iya. Namu iya mammaulu, engka to tu tau de nammaulu. Iyaro tau de nammaulu kan tau mitau tama ranaka to. Iya. Iyaro tau mammaulu e tau macinna tama suruga. Nah, iya. Kan manessa. Made tammaulu, nase tu maulu e bid'ah. Kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Iya tu maulu e bid'ah, ne nu bid'ah, nu pusa, ne tau pusa tama ranaka. Jaji iya ko loi mammaulu, tama ranaka. Iya mitau ladda tama ranaka, makanya de nammaulu. Iya tosi tu tau mammaulu, kita ne mama maulu, upoji Nabitta. Na nigi-nigi tau poji Nabitta sibawai matu ke lalenna suruga. Jaji duami, tau de nammaulu, tau mitau tama ranaka, iya tau mammaulu e tau melo tama suruga. Aja na tappa ngewang. Iya. Apa siruntu moki matu. Iya. Nah, itu kuncinya. Masing-masing kita yakini yang kita pegangi, Bapak Ibu sekalian. Iya mi ko makkedaki, ah, salah iya tu mammaulu e, jolo-jolo. Iya ko yakin iya mammaulu e salah. De na mungkin tau panrita mammaulu e salama. Ko manessai sala iya mauli e. Manessai sala meraja e, de na mungkin madeceng tau panrita pigauengngi. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle maccenne mammaulu, mancaji walli. De na mungkin mancaji walli ko nu masala najama tau. I mallepio Kiai Haji Muhammad Tahir, maccenne mammaulu juga jadi wali. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng. Siaga ganna tau panrita gare. Tasappani gare tau panrita e, gurutta Saada. Gurutta Kali Belawa. Mammaulu. Ulama-ulama yang kita yakini betul punya karamah. Mammaulu, mammeraja. Bikene salah ya jama-jamangnge, de namungkin mappunnai karamah itu, tidak mungkin jadi wali. Nasaba yasengnge wali kekasih Allah. Iya ko nu masalah napigau tidak mungkin disukai oleh Allah. Jadi iya ko engka tau makkeda salah maulu e, tapodangi makkeda mape ro to jamaingi nancaji wali. Tacoba gare bali, iya tosi ro toli tau mappasalah. Sappa tosi gare engka ga gurunna mancaji wali. Nappa makkeda kega me taccuri. Sitongenna de to salah, Pak. Cuma magalami gora tauwe iyaro de najamai tuli pasalaki. Ya kan? Pada ko engka tolo manontong paggolo 10 sibawa. Nangka ciddi lao malaporo. Makkeda lennye i sibawakku. Makkutana polisi, makkeda siapa sibawa? Makkeda 10 ka. Kada kelle ro serae, nasa iyanaro teddeng. Nasa tenne iyaro serae teddeng, iko teddeng. Iko mi malaporo. Kan begitu. Itu yang banyak sekarang. Alena salah, nappa idi napa salah. Cuma nasaba alena tuli mabbicara, alena tuli ma-SMS, tuli penra ko Facebook e, sehingga kita salah. Tapi mega to tau, de metto na makanja katennianganna. Nasaba iya tuli makkalani te salah, salah, nasa salah tonga je kapang, de tona najamai. Pada ko engka tello pasae, ko pasaga sana yo pasa Marawi. Pada ko engka tello pasa Marawi, Pak, na manu nabawa, siguru-guru ki 10 mo tau lao, siguru-guru. Ko engka manu natite koro tatanai, makkeda siaga itita, mewa mopa tu jolo, nasa tennia iti, manu mi yahe. Ya ko madda iya tu nakasi pole, nasa siaga itita, mamulai tu nakakkang uluna, nasa beje iti to ngaje. Padahal manessa manu nabalu e. Ko madda sia tu tena kasi pole, makkeda siaga itita, mate ni tu nasang 20 sabbu, padahal dissero makkeda manu. Tapi makkeda maneng te iti, maccio toni makkeda iti. Mega tau makotu, Pak, dicuci otaknya. Toli pekiringan ko SMS, ya salah, ya salah, ya salah, ya salah. Na makkeda, salah tonga kapang jero. Nasaba dega katennianganna. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo aju kau-kau mi marapoe, narekko kamo monri makkatenni makkoro asse'na. Iyanatu makkatenni. Alhamdulillah, bagi teman-teman yang baru bergabung di channel Lensa Dakwah, kami ucapkan selamat datang dan selamat menyaksikan. Teman-teman yang belum subscribe, silahkan subscribe dan aktifkan lonceng notifikasinya agar tidak ketinggalan untuk video-video ceramah terbaru dari channel Lensa Dakwah. Dan untuk teman-teman yang sudah subscribe, kami ucapkan terima kasih banyak. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikan teman-teman dengan keberkahan dan rezeki serta pahala yang berlipat ganda. Amin ya Rabbal Alamin. Mari kita lanjut menyaksikan ceramah guru kita, Ustadz Muhammad Yusuf, hingga akhir agar kita dapat memahaminya dengan baik. Ayo kita saksikan kembali. Kita itu punya wasilah ulama-ulama dulu. Apalagi baru-baru ini kan ada naik di TV, di semana atau kamagalaki menonton. Itu yang di Trans 7, yang cium tangan, toh, santri yang cium tangan ke ulama. Iya ko itai sepintas, wedding memang engka tau pasalai, ko tania anak pesantren. Bahkan namo anak pesantren, wedding to napasala. Narekko de napahangi. Mangi dibau limanna gurue. Coba. Kenapa ulama kita itu dicium tangannya, anak-anak kita disuruh cium tangannya? Mage, Pak? Nasaba tangan ulama yang mengajarkan ilmu itu pernah bersentuhan dengan tangan gurunya. Pura sigessa limanna gurunna. Iyaro gurunna, pura sigessa onna limanna ro, gurunna iyaro pura to sigessa limanna sibawa gurunna. Dari gurunya itu ketemu dengan gurunya, juga sentuhan dengan tangannya. Lettu okko sahabatna Nabitta sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kita cium itu bukan tangannya secara hakiki, tapi barakka pole okkoe Nabitta sisumpungnge limanna matterru de nengka nappettu, itulah yang kita cium barakahnya. Itu yang banyak orang tidak tahu, Pak. Kemudian kenapa kita melihat mukanya ulama? Magi tau panrita, ya ku iya ka tania ka ulama, saya masih khutbah, paccarama ma. Ulama itu yang luar biasa, Pak, ilmunya. Saya ini hanya memindahkan ilmunya para guru-guru. Jadi itu matanya pernah ketemu dengan mata gurunya. Yaro gurunna pura to siruntu matanna gurunna. Gurunna yaro pura siruntu matanna gurunna. Misalnya yang dari As'adiyah atau dari DDI. Majjamaki sibawa gurutta. Misalnya gurutta Profesor Doktor Pari Wajedi. Itu gurutta Profesor Doktor Pari Wajedi pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji As'ad. Gurutta Kiai Haji As'ad salaman dengan gurunya yang ada di Mekah. Guru yang ulama yang ada di Mekah itu salaman dengan gurunya dulu sampai kepada baginda Rasulullah. Itulah yang disebut dengan sanad turun ke bawah. Seperti mata rantai yang tidak terputus. Iya. Makanya irissakka makkeda pole kenroi ilmunna paddissengenna iya, niga gurunna. Manessa. Aja na deni risseng kada kega gurunna tappa mappasala bawang. Nappa kacio-cio toni. Iyana riaseng saluman jahula, alena pusa na idi napaccio to pusa. Ini penting ini. Kemudian, aga barakka melo yalokko nabitta? Makkui. Saya tidak bisa kaji secara keseluruhan. Tapi yang jelasna, aga maladde ipurio rennu ri lalenna sininna pakkasiwiangnge? Hanya dua. Dua mia, pammase nomoro siddi, syafaat nomoro dua. Iya maladde ibutuhkan. Iya ko pammase, jalurna Puang Allah Ta'ala. Tidak ada yang lain. Degaga makkeda pammase pole ko pammase, de, Puang Allah Ta'ala malengi pakkamase tauwe. Makanya iya ko engka tau cedde ibadana natakko, iyaro ibadana cedde nassabari niamasei, aja tapparotes. Makanya engka ko sejarah wanita WTS yang memberi minum kepada anjing yang kehausan, Allah jamin masuk surga. Itu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Ina riaseng pammase. Tania urusatta. Tapi dena to makkeda ibadah maraja, makkeda to panrita pahakikie, aja muacapa ibadah mabiccue, nasaba wedding okko itu nataro pammasena Puang Allah Ta'ala. Aja to mubanggakangi ibadah maraja, nasaba aja kamma dena masei Puang Allah Ta'ala. Kega nasi ibadah biccu, maega? Bali bolata ibantu, engka tau mogo otona isorong, engka laleng okko yolo bolata maggoro, loki malengi batu nitutu atau tanah nitutu, memperbaiki jalan supaya de namasessa tauwe. Aja tosi na to makkibua polisi tidur. Mapeddi maneng isinna teko laloi. Kan gitu? Iya, iya. De to gaga tau marawi makkibua polisi tidur to? Hah? Iya, lao-lalo ki laggai. Iya. Itu dosa jariah. Polisi tidur itu dosa jariah. Iya. Siaga tau mola iya tu masussa mana pappeneddinna seko tu tau mancaji masalah ko ri seseta. Iya. Tanama-nama iyaro, Pak. Dena magampang iya tu. Tasakkammai makkeda dianggap biasa, tidak. Iya, iya, lo mesa makkibua saba lo memang ni bongkarai. Iya, lo poda memang ni. Biasa tu tu engka tau mappepacci wiri laleng, nappiangi serrina lo ko tangana batai. Otak tanah. Jangan. Justru disuruh ketika ada batu di situ singkirkan. Iya. Nasaba magai, jalanan itu bisa menjadi amal jariah. Makanya ko engka galutta natuju laleng maupaki tu, apa de tu naulle nalai bija-bijatta itu. Selama engka tau molai de napaja lari appalanna itu. Oh, tau maupa ladde tu, Pak, nalai ja laleng te tanana. Atau dijadikan sebagai tanah wakaf. Woi, luar biasa itu. Iya. Nasaba magai, iyanatu yappunnai matteru. Pura pitu wakkapaga kang gaga yappunnai, iya ku isalaini, tauwe mi malai. Iya. Aja takkada tanaku galukku maga, iya, iya ko mate. Iya ko lakkai mate, bainewe. Lakkai munri tu malai. Makkiro. Makkeda baineku lo poji lakkaiku, iya tapoji sani ko tuo mopi. Iya ko mateni. Degaga tau meppa benni lakkainna ko bolana tellumpenni ko mate. Paling assiwenni makkeda lemmani. Iya. Makkotoro sibalikanna. Iya ko idi makkunrai mate, baine munri mi tu pake. Iya, masa iya de nabbaine lakkaita ko mate, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Poda memang ni. Iya ko de tamateppa rewaki tanai matu, tapattuda-tuda memang ni. Makkeda kira-kira mabbaineki, Pak, ko mateka? Palinga makkedami, "Taromi rita." Palinga mitu jawabanna. Iupasengngi. Engka moga yappunnai. Ko wija-wija rennuangang, aja tarennuangang wija-wijatta. Aja tarennuangang. Ikiri lao Jupandang makkulia, iya natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago makkeda madisi-disi moki ga tu, Pak, madisi-disi moki ga tu, Mak, purani ga manre, de nengka. Manessa tuoki, apalagi ko to mate. Ya kan? Nona wegere. Nappa ni mega taneki, aja na anakta, idi nangka hadere. Kasiaga tasiareki burukna tomatoatta laleng nasitaung ero matewe. Kedua, idi lagi mappahangi agama, kedua tasiareki burukna tomatoatta, apalagi wija-wijatta de napahang agama. Agami rennuang apa, Bu? Mappasipulu tanaki, engka galu iya, engka dara, waramparang, engka ulaweng, maega engka itaro, engka gaga iya cinna yanre de nielli nasaba engka-engka melo ipakengka. Tapi mateki matu sapuri pala cappa'na tu. Dega yappunnai. Mallagai wija-wijai monri idi calla ko lala kuburu, jama-jamang mate iya tu. Iya. Tenang namai gare. Aja na to mabela jolo mabbicara wakaf, iya mo sekka e jolo he. Manessa hanya 5% kalau pertanian. Ulawengnge 2,5%, mal 2,5%, walet 2,5%. Iya. Iya ko galung nasaba pertanian memang kita di sini pengairan 2,5%. 5% kennai. Makkedapi ko ji carana namai ke reke-reke sekkana na idi maggalung, na tak cocok ni. Idi maggalung tapi tene di patue asewe. Pakene idi patue ase de naga paggalung de naduppa ase. Nappa ni idi paggalung aja je tak dareke. Makkeda cedde duppa maje nangka taseng cedde taduppa, na sikarung itu tapanona 20 karung taduppa. Manengka mana taseng cedde. Iya, tak dua pante minampo naduppai tak 20 karung nappa tuli makkeda cedde. Iya kene 20 karung tampo dua karung taduppa, pake wedding maddareke. Namaka tu ike. Iya. Makanya disebut itu di dalam Al-Quran itu, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah, pada ko mattanengi tauwe, siddi butir ase itaneng, menre satu pohon, dari satu pohon itu bertangkai sampai 70, bahkan sampai 100, wallahu yudaifu liman yasha, bahkan tidak terhitung. Makkuatu akkalebarakanna anu yassidakkangngi ko laleng agamana Puang Allah Ta'ala. Tapi makkedai, "Matsalul ladzina yunfikuna," infak. De nakkeda sedekah. Iyako makkedai sedekah umum, iyako makkedai infak waramparang. Nah, makanya tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu ko padatta rupa tau passidekka. Iya na makanja, dega modala'na. Timue bawai getteng lao benreng. Nah, kasilolongang. Iya. Apa iya na iya micawa-cawa de to tullei tau sekke tonga iya tu. De to na gaga nalengi teppa doang to na tengngaga to na temmicawa toni de gaga. Iya tau makke tu palebbi miko mate ne ko tuwoi. Iya, tapi de to ga tau marawi makkoro di. Tuli massola pa appa timunna ko to siduppa. Iya. Iya. Ini penting saya wasiatkan ini. Cawa-cawaki, liangiti cawa-cawai, icawa-cawaki nasaba magai. Engka tu biasa napotai makkeda, "We, bessa payanu." Aga nalekko nasedde micawa-cawa, bessa micawa ko tasiruntu. Makko tu. Iya, nangka tau anu murah senyum. Tappa mangici ko tasiruntu, tappa manyama tu pappeneddingnge, namo de gaga nalengi. Tapi iya ko passidekka, engka tu tingkatanna. Ko makkedani passidekka. Ko impakna, engka passidekka kaminang mariawa. Kegana passidekka kaminang mariawa, yalengngi jolo te nappa inoko. De naga cau riawa iyatu. Dega gunana, dosami weddingngi lolongeng. Iya. Magai tujuanna passidekkae, Pak, Bu, duami. Nomoro siddi menyambung silaturahmi, yang kedua menggembirakan orang lain. Dua tu fungsinna. Jaji, Sisumpungngi assisumpungengnge, yang kedua, leipasennangi atinna tae. Ampai ko yalengngi aga-aga taiya makanja'e. Aja nasesatta nappa yaleng, ipalaiyolo, ipatuju tauwe nappa idi. Aja nakongka gaga mawari nappa kada bawammu yanu nanre mopa biasa ko makkitu. Aja. Iya. Makanya disebut itu lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Itu jelas. Jadi ya kongka gaga, Pak, Bu, usahakan. Itu aja kuncinya. Jadi ya kongka passidakka tu, biasa tu kata yaleng, kahe. Nappa maccu monri, mana kamu nama koto tul mengilmu temmengingi bawassa. Gitu. Itu degaga appalanna dosami, nasaba terputus silaturahmi, ijari nyawana tauwe. Sedekah nomor dua, riya, puji riale. Katau melo yaceng nassumbang. Makkeda, engka appalanna? Engka, tandapi tania appala sumbangeng. Agami, appalanna menggembirakan hatinya orang. Apa makkeda Nabitta, talengngi Puang appalang tau engkai purio rennui ummakku. Nah, passidekkana na cale okkoe. Iya. Jaji, iyaro passidekka ero mario te natarimai. Iyanaro appalang. Tapi riya tidak ada pahala sedekahnya. Pahala aga pale? Menggembirakan orang. Iyanatu ampai Nabitta yang disuruh berdoa adalah yang menerima sedekah, bukan yang memberi sedekah. Nasaba degaga tau menerima sedekah riya, yang riya itu yang memberi. Nah, jadi suruh millau doa tau mattarimae, nasaba dia tidak mungkin riya. Jadi mudah-mudahan doanya yang menerima itu dengan ikhlas, diterima sedekahnya yang riya itu tadi. Tu batena Nabitta supaya salamaki. Kemudian sedekah di atasnya, sedekah ikhlas yang rahasia. Iyana mega najama tau marawiewe. De nabilangi ko massidekkai. Iya. Kecellengangnge lalo natutu bammi matanna, nagettangi dina napatamai. Iya. Engka tau lao millau sumbangan okko bolana, lebbami goncing onro dina. Iya. Iya. Toh? Kadang katala engka goncing katu kulur lacie diku, engka goncinna laoni tala. Iya. Makkoro tau marawiero ko massumbang. Iya. Alhamdulillah. Iya. Iya. Makkomoga ro, Bu? Hah? De. Maga memengngi. Mitauki. Maraja bata-bata memengngi. Akkeda magi naseng, aku nala manengngi. Makkedai tau panritae, iyako, itu hadis qudsi, makkedai Puang Allah Ta'ala, iyako de mubilangengnga malengnga, de to bilangekko parewakekkoe. Siapa di antara hambaku yang bersedekah dengan tidak menghitungnya, maka aku pun akan membalasnya dengan tidak menghitungnya pula. Sikanja-kanjane passidekka makkoro. Aja nirita makkeda siaga yassumbangeng. Namo de namega, Pak, ko de to nirisseng makkeda siaga. Nappa ipalappa ati lao ri Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, de ubilangi passidekkaku, idi pampalai." Luar biasa itu. Yo poko siselli, getta menre di 100, isoro sipe mattama. Getta di 50, isoro sipe mattama. Kalalo natahappa, lepa ko jolo. Massele dui. Iya. Iya. Tapi sedekah yang paling tinggi, Pak Bu, sedekah yang paling tinggi yang saya dapatkan dalam hadis itu, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang. Iyaro tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbanga. Yang bersedekah tidak mengetahui siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi tidak tahu siapa yang mensedekahi. Makkeda Nabitta, iya nengka ummakku mulle molai passidekka makkoewe, de naanteri ko padang mahsyar. Nasaba nappai mallala lokko padang mahsyar, nijempu, ibawakko ila rafiqil a'la, polokki ro nappai patama suruga. Engka tau de nalao padang mahsyar, Pak. Yako meki lao mattajeng okko padang mahsyar, terruki lokoro. Tapi iyako ciaki lokoro mattajeng, deni timbang amala'na, tidak melewati titian siratal mustaqim, de naloi mizanullah, de to natajeng ko mahsyar. Kega tau massidakkai de nissengi makkeda niga nasidakkai. Biasa ni massumbang de tissengi makkeda niga tasumbang. De penengka. Lau pagguruki carana. Magampang. Ke pesantrenna gurutta macawe okkoe. Pondok pesantren Tahfizul Quran ada, pondok pesantren kitab ada. Ko Penrang, de mode na mabela. Aja mo tattekka lojo Sidrap, ko mojo Penrang macawe engka pesantrenna gurutta. Apa iya tu mati tanaiyangi. Ke pesantren gurutta Pak Suardi, Ustaz Suardi kan? Ustaz Salam, Dul Salam. Kan ada di sini. Iya. Tatalipongi banni Pak Kiai, engka ga anak santri tau ko tu anak yatim atau fakir miskin atau de na mampu ma pesantren, makkeda engka, tabe siaga pakkamajana Pak Kiai siuleng. Yako makkeda 500 sebbu, kadani talengnga nomor rekeningna pondokta, kutransferkangi pakkamaja ko tu nanae, meka tanggungi siddi, tapi aja tapodangnga asenna jatona tapi tangnga taunna. Dan saya minta juga dirahasiakan. Selesai mati ro nanae massikola siruntuk ko pallawangengnge, de nengka nissengi makkeda idi bantui biasa. De to tissengi makkeda idi bantui. Madeceng iyaro nanae matu, de nirisseng makkeda idi bantui. Tidak pernah kita tahu dan dia tidak pun tidak pernah tahu. Okko pessori monri matu nappa mancaji syafaat. Iyo poko irita ta ibantui na madeceng, aga ipau? De tu nita deceng kene tennia iya. Kan. Masalah ni ro. Iya. Iya. Itu banyak. Kadawe manu ni anu. Makkuliah ni anu, ya moro biasa nassabari, gitu. Tapi kalau kita tidak tahu dan dia pun tidak tahu, maka itulah orang yang tidak antri di mahsyar, kata Nabi. Nasaba nappai mallaleng, makkedai Puang Allah Ta'ala napodangi malaika, nengka ro iyanu, lo mujempukangnga, bawangnga lokko onrang kaminang matanrewe, okko piro matu nipatama suruga. Iyopomi ko molli anak yatim napasipulungi, nappa nasoti, nappa nabagiang ampello, ibalender mopa iyatu. De na langsung tama. Itu kuncinya. Makanya ulama kita dulu itu mengatakan, usahakan nengka amal rahasia. Yasengnge amal rahasia, idi'mi na Puang Allah Ta'ala. Aga barakka'na amal makkero, Pak, Bu? Itu bisa dipakai bertawassul. Nakennaki lasa, angkat tangan mana di dottoro'e. Biasaki runtu dottoro angkat tangan. Aga napau? Nasai depa gaga pabburana iya lasatta. Atau nasappa-nasappa de nulle runtu'i. Pura di da komputer nasa, de je gaga. Tapi cia matinro matatta. Kadang kata je lasakku. Yang jelas jangka nasa kade dottoro de ka normal manemmo. Narekko engka lasa tidak bisa diketahui oleh medis. Assempajang sunna ni dua rakang, nappa millau do. Tapangolo ni ronna amala'ta. Eh, Puang, engka pakkasiwiang makkoe passidekkaku makkohe. Degaga uharapka kecuali pammaseta mi, Puang, tapi willauwi barakka'na Puang okko lino iya pakkasiwiakkue. Tapaleppaka polokko masalaku lasakku. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya. Apa de toje tu gaga dottoro macca, Pak. Iya. Apa iya ko tollo mabbura nana di mona tanai? Iya, natanai mokki. Akkeda gatta mapeddi. Iya, dokter hewangnge mi tu aseng jago, Pak, de aga tau tanai sapingnge makkeda aga mapeddi. Iya ko dottoro tau de na jago. Na makkutana maneng moha. Iya. Iya kene macca ko jabanna mutanaiki burai bawang. Iya kan? Iya. Nappani dottoro e tu. De tu gaga mappasau lasa, mabburami. Makanya tu kongka dottoro napasa pample okko tiolo bolana, aga naoki mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. De tu gaga naoki makkeda menyembuhkan, de gaga. Tasappani gare. De gaga. Makkedami mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. Iya ko puraki mabbura, na selesai tugasnya. Iya ko de nasau, na tennia metto alena mappasau, Puang Allah Ta'ala mi. Jaji laoki mabbura untuk ikhtiar minta kesembuhan kepada Allah. Jaji ko laoki rumah sakit aja tapodangi dottore makkeda pasaui lasakku. Akkadaki millau tulungnga taburaika. Untuk penyembuhannya minta kepada Allah. Aja tasalah paham. Lo maddottoro, lo ni ko mapparessa, purani nawaja, purani senter, wili matan, masih senter disuruh mangang. Senter sumpanna, ni bampa-bampa wattanna nappi ale resep. Nasana ledi ku 1 juta, de nasau lasakku. Na de meto lappasau dottoro, mabburami. Ini kadang kita keliru. Ini akidah, Pak. Paham ya? Kongka pabbura nalengi, bismillah ki. Itu sebagai wasilah aja itu. Untuk penyembuhan, nanti Allah yang sembuhkan. Iya. Makanya engka tau panrita, engka tau panrita magampang. Wae minala. Itu? Biasa ki runtu tau mabbura wae napake. Engka toje makkeda nasa sanro iyaro, tania. Iya tiasengnge sanro, iya tu matteppu-teppue. Iya tu mangesse'e, iya tu nadoangi wae, tania sanro, tabib namanya. Iyo pui di sanro maneng, tau masanro mi mana, sanro to. Mangessa ite sanro to. Weh, maru ite sanro to. Tania sanro iya tu tabib. Iya ku bahasa modern na dottoro. Iya. Engka ko kopenra pangessa-ngessa. Maega. Ah, iya. Iya tu pangessa, lesse bukunna te nessa, tau polo nessa, engka memang topa dongenna. Iya ko nessangi tauwe, itu bisa. Padamu iya tu ko nissengi te lasanna te makkedai meni mate yanu. Kani tanra-tanrana pole. Aja takkada panna to sama na tola kala mau de ko purai na gurui tauwe nisseng. Namo dottoro, nappai nita matanta yawana matatta mabolong ai jantung iye. Nitai olina maridi nasai leper iye. Magampang nasaba pengalamannya. Makko matitu te tu nitani nasai te doccilinna makkoe engka ninga'na ai tanra-tanra mateangengi. Naisseng aja takkada samanna alena lakalamau. Tidak, semua orang yang memahami ilmunya pasti dia tahu. Amakiro. Pada mija idi pabbalu e. Ya ko pabbalu bandike to aha, nappai nita bandike naseng maggoro tengngana ini. Tapa naisseng. Amakiro, ahlinna to, yo pui di ipue piniri talla maggoro. Yo bukalena nisseng, pabbalu durian nisseng to. Makoro to. Karena pekerjaannya orang, makanya masing-masing ada ahlinya. Iya, aja tacapai padatta rupa tau. Seh, niga taiyero. Ini suro buraika, de, engka paddissengenna tauwe, Pak. Itu ampai ko engka tau suroki kada buraika jolo, ya ko de gaga tapala. Aga kita bacangi Fatihah na tabaca. Aja kamma pulukkui timutta natarimai doatta Puang Allah Ta'ala. Makiro, makkedagani baca, magampang, pasigaru-garu. Akkeda bani, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Uniakangngi malai pabbura suratul Fatihah, lokko alena yanu. Tabacani, "Allahumma barakatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi sirril Fatihah, Al-Fatihah." Ah, tabacani, alamanengngi. Barakka'na, syifa'nya, penyembuhnya, mukjizatna, rahasianya, makanya teppu manengngi. Bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mukjizatil Fatihah, bi sirril Fatihah, bi syifail Fatihah. Aja na ciddimi, tabaca manengngi. Tello maneng iyaro, barakka'na Puang, syifa'nya penyembuhna, mukjizatna Fatihah, rahasiana Fatihah, tale manengnga untuk buraiwi. Sudah, tapalani ga? Makunru tongeng seddi tu bela. Mega. Kan maponco'mi. Makanya Nabi itu suratul Fatihah kan pabbura. Cuma iya lamaneng yo na makoro bisiril Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mukjizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi syifail Fatihah, Al-Fatihah. Nah, apalagi ibu-ibu e. Ya kongka lakkai tacai podang ada bacangi, Bu. Iya. Jadi kuncinya itu. Iya ko mabbicara agama ki, Pak Bu, ko mabbicara agama ki, tena tiape makkeda. Namo de na mega tapi gau, yang penting tulle mui pannennungeng. Masing-masing orang diberikan kelebihan dan masing-masing orang pura punya perjuangan dalam agama. Kega yaseng, pada engka tu aga-aga marejjing ijama, Pak, deceng. Engka tau pacicireng. Oh, paccecereng, cedde-cedde tu, macella do cilinna. Iya tau makketu amal yang paling baik adalah jangan marah. Engka to tu tau de sabbara ladde, tapi paccoddokang. Cedde-cedde tapaccoddo. Iya, masija massi nyawana. Iya tau makketu amal yang paling baik dia lakukan adalah aja mucoddo. Engka tu tau liwa bessana, iya nisuro massumbang, depa iya nisuro massumbang, de gacco yoli massumbang. Engka to tau liwa sekke'na. Pura nilau, illau mosi de namelo. Jaji amal yang paling bagus bagi orang yang kikir adalah sedekah. Kan makkiro. Jaji aja takkada amal yang paling baik adalah sholat berjamaah. Cocok ni amal paling baik ri sesena tau maggalungnge, mabela pole masigie. Tapi yako imang, na jama-jamanna memang. Bakkega amala kaminang marejjing. Yako pajaba, malempu. Aja tasembarang mattanda tangan. Makkiro. Iya. Apa itanai manengngi matu. Iyatu ya apa, wae mitau ladde kapa ko jabatan. Kadang kasih jabatan, kasih jabatan. Itanai manengngi. Liwa rejjinna tu matu. Alhamdulillah. Itulah tadi ceramah yang disampaikan oleh guru kita, Ustadz Muhammad Yusuf. Ada banyak ilmu dan hikmah serta amalan-amalan yang insya Allah bisa kita amalkan untuk kita semua. Jangan lupa bagikan video ini kepada sanak keluarga ataupun kepada teman-teman kita yang lain agar menjadi amal jariah buat kita semua. Sampai jumpa di video ceramah selanjutnya. Mohon maaf jika ada tutur kata yang salah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salama aja takkapala. Apa iya muapala mallupai bisa barakko. Manessa maladde mariawa onrommu. Makanya makkeda to panrita, akkapalako matteru. Namo ciddi mi aya siesso muapala, usahakan yapala, aja mutambai ko de muapalai. Iya ko limangngesso iyatu siddi aya, iyanatu siddi aya tuli alai jolo panguppu, nappasi mutambai. Iya ko de natemma hapalammu mumate, tette ko yaseng pakkapala, nasaba muapalai korangnge sampai engkau meninggal. Iya, aja takkeda, "Ih, matoani ramang," maja nakatuli matoa. Aja na iyaro tapake. Usahakan iya pe ko de tulle surah pendek. Surah pendek. Maka muji tu ega ayat-ayat khusus, 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Engka to tu ayat pa makanja ladde ibaca, "Laqad ja'akum." Tapala moto? Dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Itu ayat 128, 129. Usahakan tapala iyaro. Tabaca kapitu ko rewengngi, bisa maghrib, bisa sudah asar. Tabaca tu kapitu ko subuh, supaya de nakennaki petennana lino. De napaujaki te, de napetenna majaki tauwe. Kemudian yang kedua, de tangkalinga kareba maja. Ya kongka gaga makalelleang mi napalettukangi te, nallupai ko idi mi napodang. Kemudian yang ketiga, pappalampe sunga. Kemudian akan dituntun oleh Nabi masuk ke dalam surga. Iya, itu barakkana. Iya, kongka tau atama-tamang, tambai tellu ayat yolona, lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Iya, itu ko pabbura tau atama-tamang. Ibaca bami ko wae, nappa iwerru, nappa ipittikeng matanna, nappa ipinungeng. Sisanya, ya ko tama ya tu ayae, ya tu wae pura bacangonna lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, massu ya tu jingnge. Tidak akan jin mau tinggal di dalam tubuhnya orang yang meminum air yang sudah dibacakan laqad ja'akum itu. Iya, sisalami mattuiha. Iya. Tapi jing tongenga, tania jing mallino. Ya ko setang-setangemmi, pa engka to tu jing de natama. Magganggu lemmi. Iya. Engka to tu jing saliweng. Engka to tu jing tuli paganggumi, pa idi mato makkibua. Pa mega ladde bola makkokkoe okko ilaleng kamara'na monro WC-na. Alena mato tuli si anggota metijing itu. Pa iya natama WC-na baca, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is." Luppa jingnge massu tama kamara'na. Kan makkiro. Kan jelas, Pak, Bu. Dari situlah sehingga banyak orang kena penyakit lain-lain. Iya tomatoatta riolo tu napabelai metto tu WC-na. Iya, imonri nataro. Idi makkokko ki laleng kamara. Naonronna siseng na tu jingnge, jing aroane, jing makkunrai. Kemana nako ti laleng kamara mandi tu, ko laleng WC. Na iya ko tamaki ni baca na iyaro paddoangenna, lupai massu, kenri lo, loki kamara. Tuli okko mani tu maccule. Iya, makanya saya wasiatkan, upasang WC kaminang makanja sitongenna tu posisinna, sampinna pintu tamae ko bolae. Jadi ketika kita baca doa itu, dia keluar, langsung keluar dari rumah. Makkitu posisinna kaminang makanja, tapi degaga tau taro WC ko yolona pintunna, degaga. Degaga. Nah, itu kuncinya, Pak Bu. Makanya mengusir jin itu tidak mudah. Jadi, tapi aja tosi tu ditasalahkan setangnge. Pada ko tamaki makko mangkalinga ceramah na cakkaruddu. Tania setan tu, malaikatmu. Pa iyatu malaika e de nagangguki, napangaruimi, nato magampang matinro karena hati itu tenang. Jaji matanra tu bola engkae malaika'na, manyameng tionri matinro. Iyatu ampai masigi e, Pak. Magi nato magampang matinro ko to tama, karena itu resonansi malaikat itu. Iya namega malaika napaturu Puang Allah Ta'ala, namaega malaika hadere, pasti magampangi matinro. Huwallazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin. Pasti itu. Iya, makanya kega wettu nato magampang cakkaruddu. Ya ko makkatobbai tauwe, degaga. Ko jumai, pura sije rate mosi makko. Nagalullu matanna laba moi. Ya nakkeda jolo laba si itu. Itu karena resonansi malaikat, hawa itu. Puraki majjenne, magampang matinro tu. Mangajiki, makkumui baca dua lampa, maja tuli sigaru-garu na barisi'na. Tuli pakkuani mata ki, ke naro. Iya, mattasebbeki makoto karena memang malaikat hadir. Massikkiriki hadir malaikat. Jaji aja takkeda setang iya, makkeda setang. Na dena je uganggu, kuna tuli mu pamusalaka. Bukan setan itu, itu adalah hawa malaikat. Makanya tu ampai nasuroki Nabitta mangaji, massempajang okko bolae, supaya iyaro bolae matenna yonroi. Sisala tu ko engka bola tuli onroi mangaji, onroi massempajang, manyameng ti onroi matinro. Iya nengka bola tuli maggalereki, maggalere cia matinro, mate to massu pi lokko tarasse nappa matinro. Bola seta-setangeng iya tu. Degaga malaikatna itu. Iya. Itu kuncinya. Jadi memang dalam agama ini, Pak, jangan disalahkan itu. Makanya ulama kita mengatakan itu, makana subuh toh, sempajang subuh e uli warajinna tu. Apa magai? Siturungengi malaikae, tapi semua ibadah di situ bagus. Sempajang sunatna ba subuh luar biasa. Rakaatanil fajr khairum minad dunya wa ma fiha. Passidekka subuh luar biasa. Dena pada ko duha ita sidekka siba ko subuh. Iyana subuh tassidekka dua kelompok malaika millau dongengngi. Iya ko duhai ciddi mani, apa menre ni ero malaika pajaga wennie. Apa iya tu malaika e iya ko assara innoi pajaga wennie, engka mopi essoe. Tamapi mangaribie, nappa menre. Makanya ko melo ilabu matanna essoe, tabaca eppa sura, wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ko meloki dalle tapada wae busie, deni pappettu. Eppa sura ibaca tu. Surah ke-91, surah ke-92, dan qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iyaro? Wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko massalawa ni te ko mangaribi, tabaca ni teppa e surah. Insyaallah. De tu nappettu dalle. Itu seperti air hujan. Ya ko de, ya ko tapalai manyameng, ya ko de tapalai sabarani. Alabanni Korang tabaca atau HP. Namun sementara jokka ki lao masigi tabaca-baca iyaro ketika matahari mau tenggelam. 7 menne melona tama mangaribie, tabacani. Iyana salawa na tekko radio ka ko massalawa ko masigi 5 menne tu. Jadi sebelum massalawa, ko meni massalawa, ko malessiki bacai. Namo massalawa pite tabacai. Usahakan selesai nappa battaue. Itu eppa e surah. Iya tosi narekko anak-anak massikola, mode nale qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, iya bami dua surah. Wasyams dengan wal lail. Itu supaya diberikan kecerdasan. Iya. Komi yalenga maccang. Ko anak-anak massikola. Tapi mega to tu anak-anak macca patakkalupammi. Iya, engka tu sikkiri'na supaya kuat ingatan orang. Tapi moto pi ko wenni. Namo mepi lao massempajang subuh ko de noto mattahajud. Iya noto nako me massempajang subuh tasuro bacai. Ya Mubdi'u, ya Khaliq. Akkasiratu. Dikuatkan daya ingat itu. Iya. Apa lagi? Makunrume. Ya Mubdi'u, ya Khaliq. Tapi aja takkada ya Mubdi, ya Mubdi, jangan. Baca ya Mubdi'u, ya Khaliq. Mega tu sikkiri, Bu, mesti dikasih hidup. Ipatuoi. Aja dipamate. Termasuk itu ya Latif, ya ko makkadami ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, itu untuk kelembutan. Tapi ya ko makkadaki ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, itu untuk rezeki sekaligus kelembutan. Namo tu Fatihah napa engka to pake, engka pake tapi tidak semua ya. Makkada iya ko mupake mabbura Fatihah, aja mupamatei, patuoi. Kecuali kau kirimkan ke orang yang meninggal, pamatei. Tapi iya ko untuk tau tuo mupake mabbura, patuoi Fatihah. Kiasai patuo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu nasenna ipatuo. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, ipamate itu senna. Iya ku ipatuo, iya tu ipasisambung. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyaro yaseng ipatuo. Pada miro nasikkiri, ko makkedaki ya Mubdi, ya Mubdi, makkedaki ya Mubdi'u, ya Khaliq. Tapi iya ko tau mattampu, orang hamil, aja nateri ya Khaliq, akkada banni ya Mubdi'u, ya Mubdi'u, 12 ko arewengngi, 12 ko subui, supaya dia tidak keguguran. Ya ku iya tu nabaca, insya Allah tidak akan keguguran. Makkeda bammi ya Mubdi'u. Tapalani. Aja ne ditapalai bapak-bapak, pak de to tattampu. Makkure. Ya miko beneta meta podang. Kemudian saya ingin sampaikan begini. Amal yang paling istimewa, Pak, dari semua amalan yang ada, itu salawat. Salawat tu paling istimewa. Nasaba iyaro salawat e paddoangenna illau addampengeng malaeka engka lalenna. Pammasena Puang Allah Ta'ala engka to. Yang kedua syafaatna Nabitta engka to. Jadi, yako makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," akkaciceng, Puang Allah Ta'ala massalawa lokko ridi akka 10. Aga salawatna Puang Allah Ta'ala? Tania Allahumma salli ala ummati Muhammad, tania, tapi pammase. Naciddi bawa pammasena Puangnge genna nipake salama, apalagi 10. Yang kedua, malaikat bersalawat ke kita. Aga salawatna malaikae? Millau ko Puang Allah Ta'ala. Eh Puang, taddampengeng yanu Fulan bin Fulan yang telah bersalawat kepada Baginda Rasulullah. Kemudian yang ketiga, iyaro ibaca salawat ciceng, engka malaika mantara ilokko ki buru'na Nabitta. Iyanaro nalaporo ko Nabitta sampai. Jaji aja takkada, "Woi, reppa patu malaika e." Maigani itu makkada, "Reppa patu malaika e, massalawa yanu koro, kasilo koro, nantara sing katuci massalawa, ikepata nantara." De nakkoro maknana ko tugas malaika, pada di makkada ciddi tau lari de. Padai Telkomsel sibawa tower e. Iya ko mattalipong 100 tau mattalipong kamana tappantu lokkoro lettu, ada cahaya ke situ tembus. Itu namanya signal. Makko matitu Nabitta. Kenro-kenro te massalawa sisumpu namo maga belana. Pasti itulah yang dilapor ke Nabi dan itulah menjadi syafaat. Nah, makanya itu salawat pammase, addampengeng, syafaat. Makanya ya banna ro tala sikiri Pak Budi. Aja na mega ladda sikiri ta ko, kecuali di memang yang punya sikir rutin. La ilaha illallah ibaca 166. Nappa la Allah 66. Nappa hu 77. Sikkiri'na watakkalewe, sikkiri'na rahasiae, sikkiri'na ruwe, sikkiri'na nyawae. Iyanatu napake te napake maneng. Insyaallah husnul khatimah kalau itu diamalkan. Jadi la ilaha illallah 166. Allah 66, hu 77. De tu namarejjing iyaro. Iya ko de tullei, salawat banna. Engka tu yaseng sikir pida, magi yaseng sikir pida. Ibaca la ilaha illallah satu kali duduk, akka 71.000. 71.000. Itu hampir 8 jam. Iya ko makkedaki, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Itu 7 jam 45 menit baru sampai 71.000. Itu seketika, sekali duduk. Itu namanya sikir pida. Semisal sikir pida, itu sikir pembebas. Engka tau de nadapi 71.000 na bettu atinna. Engka tau enneng mi sebbunna na bettu, engka tau 10 mi sebbu na bettu. Tapi ulama mengatakan maksimal 71.000, depa gaga liweng iyaro. Jadi iya ko meki tembus kalbuta, mukasyafatil qulub, baca sikir la ilaha illallah 71.000 kali dengan satu kali duduk. Engka dalam tarekat itu begini, Bu. Kalau diilmiahkan, ini walaupun susah diilmiahkan. Makie, iya tu wae 100 daraja na perede. Jaji namo tapella wae limangngesso limampenni, ko de nadapi 100 daraja de narede. Bessie iya panaccolo ko nadapi seko sebbunna daraja, bajae maccolo ko seko daraja, ulawengnge maccolo seko daraja. Semua ada titik maksimalnya. Iyanaro atie, titik maksimalnya kalimat sikir la ilaha illallah, 71.000. Nappa wedding sibentu iyatu. Ta coba-coba moi. Iya. Manyameng tu ko ramalangi ko iktikaf ite dipake iyatu. Sikir pida. Ajenneki, assempajang sunnaki dua rakang, salawat sunnah mutlak, nappa tudang baca la ilaha illallah 71.000 kali. Iya, makkeda tau panrita tembus iyatu. Iyanatu na tau panrita biasa makkeda maje tau biasa-biasa mi, tapi dia bisa tahu orang makkeda, "Ih, lasanna iyanu, lasa paccappurenna iyatu." Lao lalo ko mitai. Itu karena dia sudah menjalani sikir fida itu. Nah, itu. Saya kasih tahu rahasianya sebenarnya para ahli zikir itu. Iya. Ko tulle mamalkan. Iya, ta manyameng tu ko ibaca pakengnge tu tasbih anue. Apa maderri matinro, ko laba si, de siaga nero. Ah, itu kuncinya zikir fida itu. Kemudian, ya ko de tulle ya banna ronna salawat. Ya ko de tulle massalawat, de to na tulle istighfar, cidina bawang. Tapalappari ni bang atitta. Aja gaga sussa, aja tabenci padatta rupa tau. Iya ko de topa tullei, aja banna takkibua dosa. De naga colomu iyatu. Iya, ko engka gaga makko bawani. Iya. Tulle mo. De marajing apa yopi de maraja bata-bata. Apalagi menre ko Facebook, wuh, de napaja makkomeng kemana nih. Iya. Itu makanya upasangi wasiat saya nih, Pak Bu. Tapi gaibanni salawat lokko Nabitta. Salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad, usahakangi 1000 lalenna siesso. Iya miko paccarama, kita dianjurkan itu 10.000. Seorang dai penceramah itu mesti salawat Jibril itu 10.000. Kalau masyarakat biasa 1000. Tapi ko engka hajat tabu, makanja tu ibaca 1000 wenni Sining, wenni Salasa 1000, wenni Araba 1000, wenni Kamisi 1000, wenni Juma matu, assempajang sunna hajatki, nappa tabaca 1000, nappaki millau doang. Tapasipulungi gangka siminggu, wenni Jumapi tapake millau doang. Aja tillau doang ko wenni Salasai, aja tapake millau doang ko wenni Arabai, tabaca bani 1000. Nanti sampai malam Jumat, tapake ni millau doang. Tembus itu. Kalau salawat Jibril 1000. Iya. Engka gaga tacinna, engka bola tabangun na cia jalan pembangunanna, iyatu tapake. Engka masigi ijama na cia selesai, iyatu tipake. Iya. Engka tana melo ibalu na cia tarala, iyatu ipake. Bola mi balu cia tarala, iyatu ipake. Ko engka janda cia laku, iyatu tipake. Iya. Hah? Iya. De ko melo mopi. Itu. Iya, ini. Jadi itu yang saya wasiatkan. Iya. Jadi salawat ena apa kanjaki. De na gaga tau, Pak, iyana massalawat mote na mega salawat na lo Nabitta, insyaallah. malomoi amateangenna, malomoi atuo-tuongeng linona, yalengngi atajang laleng kuburu, malomoi alalengenna ko suri monri. Nappani lolongengngi syafaat pole na malebbina Nabitta. Iyako dena iyaro, usahakangngi annippiki siruntu Nabitta namo ciceng. Tillaui. Tillaui matti ko meki matinro, ajjenneki, nappa tapakanjaki pakeatta, assempajang sunna hajjaki, nappa tabere sellengi Nabitta, nappa salawaki lo Nabitta, nappa tillau Nabitta hadere. Nappa iloko ko Puang Allah Taala, "Eh, Puang, talenga kesempatan meloka mitai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tillau memang toi. Iya ko tillau iya wennie na depi gaga, lopi wenni pemang, akka 40 mitu wenninna tuli tillau, insyaallah. Ko mapaccimmu iya titengka hadere. Iyami ko de nengka tillau inappa makkedaki maje de gagai, idi salah. Pada mi Pak Bupati tundangi cica de nahadere, undang yang kedua, ko de nahadere, undang yang ketellu, akka 40 mi atu talleng undangan, kani hadere. Makko mati tu Nabitta, undang setiap waktu, setiap kita mau tidur. Makanya makkeda mursyid kai mengatakan, iya ko de nengka mau nippi siruntu Nabitta, berarti de mi tu molli. Iya ko tuli mollimui Nabitta, insyaallah. Iya ko tania alena hadere, engka tau napitakko makkeda iya mulaui. Dari situ kita minta amalan, baru dia bisa mimpi ketemu Rasulullah. Itu kuncinya, Pak. Dia tuh nama rajin. Yang penting hati kita bersih. Insyaallah. Maka itu panrita aja mau cai gangka 40 sona. Iya, oh, pui dia ke 40 macai sesso. No? Tulle gadeta macai 40 sona. De, nasaba akka 40 ki sesso macai. Iya. Nah, ini yang agak berat ini ya. Iya. Banyak hal. Komiki lolongeng syafaat Nabitta. Kemudian penutup. Oh, penutup iya. Iya pale ko de tulle mala iyaronna. Engka nasikkiri, tabaca ko puraki massempajang parellu. Iya ko de na iya manenna sempajang parellue, subuh nabawa sibawa mangaribi. Taseddena malaika. Maponco'mi tu, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Tabaca. Makkedai Nabitta, nigi-nigi baca sikiri'e, namo pada eganna busa wae ko tasi'e, dosana engka tu naddampengi Puang Allah Ta'ala. Kalau dia melakukan kesalahan, maka Allah tidak akan menghapuskan amal baiknya. Iya, tabaca iyaro, tasebbena malaika. Subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Tapalani. Depa. Marejjito. Iya ko de gaga tulle mapala talloe pamatu tala. Iya. Sebenarnya kenapa itu ada di kitab Maulid? Engka ro ita dipa nagattu tauwe. Sitongenna iyatu nappagguruang tu tau panrita hikmae, makkeda iya kongka dui laibacakan maulid sempurna sekaligus salawat, iyaro di e tala tapasigaru iyatu di tekkoe bolae. Edena laijittu di e kongka di pura ibacang maulid itu sempurna. Iya, tapi ibacakan maulid. Dena salawat bawang. Iyanatu ampai kongka mabbarasanjiki okko bolata, palennaki di, kalau ada air buka penutupnya, diniatkan untuk barakahnya. Nasaba hadere itu nurna Nabitta, nasaba makkeda Nabitta, saya ada pada nur setiap hamba. Ah, makkitu sitongenna barakka'na iyaro di empai gattung, deni gattu bawang tu. Iyatu tau matoa riolo engka maneng tu maknanya, Bu. Namo tu pakeang engka maneng to maknana. Biasa tu bahas pada mi makkunraie. Iyaro idi ulawengnge, Bu. De tu gaga makkali pita kecuali ya he, ciccingnge. Anting-anting makkali cubu. Gelang makkali cubu. Rante makkali cubu tu. Pita ka antingnge. De. Okkoe allongnge, de to, nasaba aurat maneng. Kega be pita, okkoe mi limae, karena ini yang bicara. Makanya itu perhiasan makkunraie pita, iya mi okkoe limanna. Leher kan aurat, talinga aurat, pergelangan aurat. Makanya tertutup maneng, yang kelihatan cukup di sini. Makanya itu simbol. Ya ko ciccing anak lima berarti itu tidak ada, itu masih bersih. Wanita yang tidak ada yang mengkhitbah itu cincinnya di jari manis. Alasannya jari kelingking. Iya ko jari manis, iya berarti orang sudah menikah. Tongka lakkainna, makanya hitam itu bali mana makkunrai, oh, tongka lakkainna iya. Iya ko tengnga, janda. Magai, Bu? Iya ko pajjello'na berarti sudah ada yang melamar, tapi belum akad. Makanya itu tomatoa riolo nasampe ro matami tu limanna makkunrai nissengngi. De naganggui. Iyo makkunrai makkokko napacicci maneng limanna. Onro tona malasa ulu te janda gaji duda kaja. Kan tidak jadi manessa. Itu simbol. Pada mi tu baju toko e, iya namacella tau matoa, warna ungu janda, warna kuning anak dara. Manessa tu. Kan jelas itu. Dari dulu itu, Pak, Bu. Cuma nak monri to mana tu pasti garu-garu. Maka makin akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi. Alhamdulillah. Itulah tadi ceramah yang disampaikan oleh guru kita, Ustadz Muhammad Yusuf. Ada banyak ilmu dan hikmah, serta amalan-amalan yang insya Allah bisa kita amalkan untuk kita semua. Jangan lupa bagikan video ini kepada sanak keluarga ataupun kepada teman-teman kita yang lain agar menjadi amal jariah buat kita semua. Sampai jumpa di video ceramah selanjutnya. Mohon maaf jika ada tutur kata yang salah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.